dans son cœur. Et son cœur brille en amour pour toi. Tu es, tu es. Amoureux, amoureux de Jésus. Amoureux, amoureux de Jésus. Elle est amoureuse, amoureuse de Jacqueline. Elle est amoureuse, grâce. Amoureuse de Jacqueline. Amoureuse, amoureuse de Jacqueline. Elle est amoureuse, tombée amoureuse de Jacqueline. Je t'aime, tu le sais. Je te porte dans mon cœur. Et mon cœur bouillant d'amour pour toi, tu es mon yaya. Yeah. Je t'aime, tu le sais. Je te porte dans mon cœur. Acceptez-vous cette femme comme votre épouse légitime. Will you take this woman to be your lawful wedded wife? Pour vivre avec elle dans un lien sacré du mariage. To live together with her in a holy matrimony. Promettez-vous de l'honorer. Will you promise to honor her? C'est ça. Là, quand les gens sont ici, là, this is for, là on est tranquille. We are so quiet. Promettez-vous de l'honorer. Will you honor her? De l'aimer. To love her. Et de la chérir. And to cherish her. Dans la maladie. In sickness. Et la santé. Or health. Dans la richesse. In the riches. De l'honorer. To honor her. Et de le chérir. And to cherish her. Dans la richesse ou la pauvreté. In the riches or poverty. Et d'abandonner toutes les autres et de ne vous attacher qu'à. And to leave all others and qu'à elle aussi longtemps. To hell as long as. Que vous serez tous deux. Both shall live. Oui, j'ai le premier. Par la grâce de Dieu. Amen. That's so good. Acceptez-vous cet homme. Will you take this man comme votre mari légitime. To be your lawful husband. Pour vivre avec lui dans ces liens sacrés du mariage. To live together in the holy matrimony. Promettez-vous de l'aimer. Will you promise to love her? De l'honorer. To honor him. Et de le chérir. And to cherish him. Dans la maladie. In sickness. Et la bonne santé. Or health. Et d'abandonner tous les autres. And leave all other men. Et de vous attacher qu'à lui. And to only cleave to him. Aussi longtemps. As long as. Que vous serez tous deux en vie. Both shall live. Alors, je demanderai donc un signe qui montre que cette alliance sera toujours observé. I will require of you a token that will be observed. Amoureux, amoureux de Jésus. Elle est amoureuse, yeah. Amoureuse de Jacqueline. Grâce et amoureuse, amoureuse de Jacqueline. Jacqueline est amoureuse. Oh, amoureux de grâce. Amoureux, amoureux de Jésus. Je t'aime, tu le sais. Je te porte dans mon cœur. Et mon cœur brille en amour pour toi. Tu es mon yaya. Je t'aime. Je t'aime, tu le sais. Oh, je te porte dans mon cœur. Et mon cœur brillant d'amour pour toi. Tu es mon yaya. Elle t'aime, on le sait. Elle t'aime, on le sait.
elle te porte dans ton cœur. Et son cœur bouillant d'amour pour toi, tu es son point, point, point. Le, le. Amoureux, amoureux de Jésus. Amoureux, amoureux de Jacqueline. Elle est amoureuse. Alléluia. Alors, le moment est venu pour l'échange de bagues. Time has come for the exchange of wedding rings. Alors que l'homme va commencer à mettre toi. So he is now going to start. La bague, elle est orange, hein? You know, the ring is round. Non, on sort pas. So we don't go out. Elle est ronde. It is round. On s'attache. Like in a circle to cleave. Alors je vais demander à Nathanael. So I'm going to ask Nathaniel. De dire tout ce que tu veux. To say anything you want. Allez, dévoile-nous le secret. So, unveil the secret. Sois comme tous les poètes. Bon, donc tu vas prendre la bague, alors tu prononces tout ce que tu veux, ne te gêne même pas. So, go on. Ils sont amoureux, amoureux. Alors, aujourd'hui, tu vas devenir amoureux. Aujourd'hui, tu vas devenir ma femme avec ce signe de cette alliance. Je te mets cette alliance car aujourd'hui, tu deviens ma femme. Je t'aime. On a traversé beaucoup de choses ensemble, tu le sais. Je t'appelle Lova, pourquoi? Parce que ton prénom, c'est amour. En anglais, ça donne Lova. Tout ce que tu fais, tout ce que tu as fait pour moi, c'est mes plats préférés, tout ce que j'aime, tu as pu le faire. Je t'appelle aussi ma beauté. Et en passant, je remercie aussi mes parents pour m'avoir fait grandir, m'avoir fait donner cette maturité. Vraiment. Tu l'aimes, le sang. Et je veux juste ajouter deux, trois mots. En anglais, je t'aime. En français, je t'aime. En anglais, I love you. Et en ta langue finnois, Rakastan Sinua. Alingala. Adore notre princesse. De le faire. I have just preached, but I've said nothing. I have one thing to say to my daughter, Grace. It's a coded message she knows already. Je ne veux pas de belles filles. I don't like beautiful daughters. It is so complicated.
Je ne veux pas de belles filles. I'm not looking for a beautiful je girl. Je ne cherche pas une belle fille. I'm not looking for a daughter-in-law. Je cherche une fille. But I'm looking for a daughter. J'ai beaucoup médité. I prayed a lot. Beau frère, belle sœur, brother-in-law, belle sister-in-law, beau-fils, daughter-in-law, son-in-law. I fought over those words. Mais en majorité, but in majority, les gens ont remplacé par vilain beau-fils. People have replaced it. Vilain belle sœur, ugly brother-in-law, vilain beau frère, ugly. Son-in-law. Je crois que vous comprenez ce que je viens de dire. I'm sure you understand what I'm saying. Et quand c'est ta fille, quel que soit, but when it comes to your daughter, c'est qu'elle peut faire. What she can do, tu vas pas dire non, c'est la fille, c'est la femme de mon fils. You're not gonna say c'est ma fille. She's my son's wife. No, she's my daughter. On dit toujours quelque chose. In my mother tongue, we say something. Quand un couteau te blesse, c'est ton couteau. When a knife hurts you, it's your knife. Tu insistes seulement le couteau. All you have to do is just take the knife. Et tu remets à la place. And put it back. Quand l'enfant vient de venir s'amuser, il vient du parc. And when your son or a child comes l'enfant from the park, l'enfant est tout sale. Playing and is dirty. Tu vas pas dire à l'enfant non, ce n'est plus mon fils parce que tu es sale. You're not gonna say you're no longer my son because you are dirty. Tu vas prendre l'enfant. You're gonna take your son. Tu vas laver l'enfant. And clean him. Posez vos mains. So we'll lay your hands sur la Bible. On the Bible. Let's pray for the couple. Dieu tout puissant, toi le donateur, le tout don excellent. Au jardin d'Aden, là-bas, tu maries à un premier couple. Et de ce couple, ô Père, nous sommes tous issus. Et en attendant ce jour-là, que nous puissions aller te rencontrer. Jacques m'a sauvé grâce. Père éternel, je voudrais le remettre, Seigneur, entièrement en tes mains. Le chemin sera certainement long. Il y aura des épreuves, il y aura des difficultés. Mais ô toi, Dieu, qui a choisi ce moment? Qui a permis qu'il puisse prononcer leurs vœux? Que tu puisses les soutenir. Que tu puisses les aider. Si tu tardes à venir au Père, que tu donnes des riches bénédictions à ce couple. Tu leur accordes des enfants. Oh, si c'est des jumelles, qu'elles viennent. Si c'est des triplés, ils peuvent venir. Si c'est des quadruplés, oh, Père tout puissant. Que Seigneur, qu'ils puissent remplir la terre. Oh, Dieu tout puissant. Je te le remets entièrement de sainte main. Mets le sac de sang autour de ce couple. Durant leur vie. En vertu de la commission qui m'a été accordée. Je consacre ce mariage au nom du Seigneur Jésus-Christ. Et je déclare ce que Dieu unit, que personne ne sépare. Au nom de Jésus-Christ, je bénis Jacquim et grâce. Merci Seigneur. Je te porte dans mon cœur. Le mon cœur voulant d'amour pour toi, tu es mon aïe. Je t'aime, tu le sais, c'est bien, je te porte dans mon cœur. Oh, et mon cœur voulant d'amour pour toi, tu es mon aïe. Je t'aime, tu le sais, je t'aime, tu le sais, je te porte dans mon cœur. Et mon cœur brûlant d'amour pour toi, tu es mon yaya.
J'étais celle-là qui sortait chaque 5 heures du matin pour aller faire la queue devant les assistants sociaux pour qu'on puisse avoir du pain à manger. Amen. Je ne vais pas oublier quand tu n'avais pas d'argent pour nous acheter des colons. Avec l'hiver de la Finlande, moins 30 degrés, moins 35 degrés. Tu n'avais pas d'argent, tu n'avais pas des moyens. Tu partais dans des boutiques ramasser des tissus et tu commençais à nous coudre des collants en laine. Bon, sauf que tes collants étaient toujours dangués. Je n'oublierai pas quand tu n'avais pas d'argent pour nous acheter des draps. Tu ramassais ces tissus-là, tu les collais tous. Pour nous faire des draps. Et quand mes copines venaient à la maison, elles me demandaient toujours, mais comment ça se fait que tu as toujours des draps multicolores? Et moi, je disais ça à la mode. Pour celles qui connaissent ma maman, elles savent que ça a toujours été une mère cool, une combattante. Plusieurs fois, j'ai voulu arrêter mes études parce qu'on n'avait pas des moyens. Je devais partir à pied à l'école. Avec l'hiver de moins 30 degrés, j'avais des chaussures trouées. Et quand je revenais à la maison, tu me préparais toujours un repas chaud. Tu me lavais les pieds. Et tu t'as assuré aujourd'hui que je puisse avoir mes diplômes avant de me marier. Tu es celle-là qui me ramenait à l'église, même quand je ne voulais pas. Tu me forçais à faire des veillées de prière. Et tu t'as assuré que je puisse avoir ma dépendance dans la prière. Merci beaucoup, maman. Papa, je voulais te dire merci pour tout. Comme tu viens de le dire tout à l'heure, on vient de loin. On a fui des guerres. Et si tu ne m'avais pas ramené en Europe, je n'aurais pas croisé l'homme de ma vie, peut-être, on ne sait pas. Comment Dieu allait faire les choses. Dieu t'a utilisé pour me rapprocher de cet homme. Merci à mes frères.